Es qu'una lenga pòt morir? Ah non, pas aquela, en tot cas. Non, non, cal pas. Metem d'argent per aparar un castèl, una egleisa, un monument, e pièi avèm aquò que còsta pas res, e lo gardam pas. E me sembla que l'uman es avant la pèira, non? L'uman, la lenga, deuriá èsser una prioritat avant las pèiras. Es mon idèia. Lo picar sus la, veses, aquí Perbot, te donarà la direccion. La direccion, mai o mens, après, d'aquí en aquí, sabi, segur, l'avèm pas. Loin d'être une langue morte, l'occitan continue d'être parlé, lu, écrit et chanté. Malgré tout, les répressions politiques du passé ont fait beaucoup de mal à ce patrimoine inestimable. La langue d'oc en paye aujourd'hui les conséquences et se perd de plus en plus. C'est pour cette raison que l'Institut occitan de l'Aveyron a lancé en 2021 l'opération País. La mission principale de l'opération País est de partager et préserver la langue occitane telle qu'elle est parlée par ses pratiquants. E en Losera, aquel riu s'apèla le Lòt. E puèi dintra en Avairon. Il s'agit avant tout d'encourager ces derniers et toutes celles et ceux qui veulent l'apprendre à la parler entre eux afin de continuer à la faire vivre. La botèt sa man per dubrir la pòrta e un bruch resonèt dins tot lo castèl. Pour ce faire, nous avons lancé une collecte de témoignages de grande ampleur à travers tout l'Aveyron afin de rencontrer ceux qui parlent la lenga, ainsi que ceux qui l'apprennent. Las diferéncias i èran. E ben, dins lo Viadé, non parlan ponjut. Nautres parlem ponchut. Lors de ces collectes, les Aveyronnais et Aveyronnaises sont mis au centre de notre travail. Ils viennent nous parler en occitan de leur vie, Trabalhi dins un retirada. De l'histoire locale, Aquí i a un panèu alara de tots los maquis de l'Avairon, los arrosatges, lo parachutatge. De certaines anecdotes, M'agacha, mira que i ei tal, le règlement, règlement, i fèri. Cap al trauc. De leur tradition, de leur savoir-faire. Alors, cau causir las tiulas e que son lo mai possible aquí. Et bien sûr, de leur pratique de la langue. Blaga en occitan. E de còps me disiá que quand èra pichòt voliá far defonçador de pòrta dubèrta e escalador de montanha plata. Cette collecte est une mine de témoignages et d'informations sur la vie en Aveyron, sur l'histoire de ce département, de ses villages et de ses habitants. Une richesse réemployée à travers le montage de vidéos pédagogiques. Un pè. La man. Un det. Pour finir, chaque opération est également l'occasion de produire un documentaire sur une des thématiques qui est beaucoup ressortie durant nos entretiens. Portava les sacs de carbon, les sacs de carbon èran pus pesucs que ieu fasiá lo pes, alors, fasiá 50 quilòs, e portava les sacs de carbon de 50 quilòs. Cela permet également de publier tous les ans un ouvrage de synthèse donnant des clés de compréhension pour appréhender chaque territoire. La rédaction de la collection País est notamment possible grâce à ces témoignages ainsi qu'à la participation de nombreux contributeurs. Néanmoins, ce travail dépend plus que jamais de votre soutien. Si vous souhaitez nous aider dans notre mission, vous pouvez nous faire un don en allant sur le site occitan-aveyron.fr.